Kisa kota side nai. Nini mokol tabuk bahai tongkha, puila bahai tongmani? Age hwnkhe jabsa kwchalni mandwi rok, hwnkhe bumni mahang rok no se kaham khe nukya, ekdom tabuk khe ma hambai rw, ekdom tabuk khe ekdom clear, yang to ekdom clear, ang khao bisas khai tei kol sabo khaikhe ekdom pura mani ekdom pura clear nuknai ang khao, mani bisas khai. Belai belai khe hambai. Abo bises khe ma'am no se hambai ma rw. Kaitor no se hambai. Kaitor to borok, borokni joto bisingtwi no, Isorni hamari bai se. Kaitor borokni bisingtwi no borokni bisingtwi chubachu khe, khe ma'am no se hambai ma rw. Kaitor no bo hambai ma rw. Tei chini doctor babu rok no. Doctor no bo belai hambai. Bo miya doctor ano operation khaikhe kwbangma bo ano kok sai sai ang kisa ang belai no kirijago, khe borok sao ta kiridi, kok rok sadi, khe bo ano swngo nini nok boro, ang saka Jolaibari, Jolaibari bazar gana de, ang kha i, khe bo sao, ang bo nine detail no age chakri rok khai phaijaknai, abo hai khe kok sai bo ano operation rok khai. Belai khe encourage rwui, belai khe bwkha tongthorwi, khakchang rwui, bwkha kotor bai khe operation khai success khlai. Hambai. Sikla, nini ama mokol nungmani bagwi nwng belai kha tongkha, tongthokha na? Boni chwrai belai khe cute, tama bumung, sani nini bumung? Ha, phaidiya? Nini bumung tamo sikla? Khorang kotor khe sadi. Esther. Boni bumung khe Esther Tripura, buma, boni khoroksa chwrai. Boni buma bai baksa baksa, bono bumano yak tolwi train rogo karojago. Aswk cherai, bo si bumano guide khaiyo. Joto jaga journey life o bo si guidance khainai, yak tolwi tolwi. Tini boni bumani mokol phirok ma phimani bagwi chwng joto khatungo tei kor tong belai hambai, doctor rokno hambai ma rwo. Tini sini nini ama mokol nuknai, nwng tini sini yak tolna nangya, nini ama sini nono yak tolnai. Okay, Esther, hambai. Okay, mai rok ma sakha? Tini nini mai chalaiya khona, tabuk si mokol khulok lai mani, tabuk nono mai rok chalai, tei koyek din bisingo hai nwng ma nai.